Jadi sepertinya tidak ada masalah. Kèng nèka mon sampè' kaulâ sampèyan tidak waspada jadi masalah. Napa? Berkat mangkèn jung-rajâ'ân, hadirin. Berkat jung-rajâ'ân. Mangkana kaulâ ngajhârin ikhlas kaulâ. Mon ka' kanto jhâ' ngarep urusan bângsana jâ-rajâ nèka. Nèka ta' mèlo, ko. Kaulâ ngajhârin, hadirin, lakar ngajhârin ikhlas. Karna karo kalabân ikhlas nèka, hadirin, amal kaulâ sampèyan bhâkal katarèma sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecuali orèng ikhlas nèka paghi' sè bhâkal salamet maso' dâ' sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ èparèngaghi atè sè ikhlas dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Samangkèn nèka, hadirin, bânnya' orèng panèka amolodhân jung-rajâ'ân, jung-onèkan masalah berkat. Nèka akibat dâri media sosial. È media sosial bânnya' berkat, bâdâ sè nangghâ pèkol karajâ'ân. Pas bâdâ berkatta nèka è dâlem èssèna sarimi, kowè, pas bâdâ HP-na polè è dâlem. Nèka mungkin kèng semacam ponapa? Hoak, hoak saos atau kèng ajâ'-ghâjâ' saos. Bâdâ polè, jungsaran polè. Berkatta nèka, pa, è nga'-tengnga'anna bâdâ ajâm odi'. Mon pata manco' bâdâ remma nèka misalnya. Tapè gara-gara bâdâ enga' panèka media sosial, nèka bahayana media sosial. Akhèrra ètendhâ bi' rèng-orèng, terro abâdâ'âghina molodhân berkatta sè jâ-rajâ sè nèk-onèk. Akhèrra jung-rajâ'ân, hadirin, jung-rajâ'ân, jung-rajâ'ân. Èngghi ta' ponapa nyamana sedekah, ta' èngghi. Nèka sedekah, kèng torè pèkkèr, akibatta, ma'. Akibatta kadhi ponapa, hadirin? Akibatta bisa bhâi mon orèng sè ta' bisa negghu' atè, ma'. Hadir dâ' molodhân nèka sambi kèr-pèkkèr nèyat kissa bânnè ka Rasulullah. Aro, ènjhâng molodhân dhisa, ayo dhuli entar, ara, berkatta rajâ biyasana dhisa jâ. La bânnè masalah cinta dâ' ka Rasulullah. Sè nèser orèng sè ta' mampu. Ah, mon kajâ, ya, di-modi bhâi biyasa nè'-kènè' jâ berkatta jâ. Akhèrra orèng nèka todus, hadirin, sè amolodhânna. Akhèrra orèng nèka todus sè amolodhânna, polana orèng la jâ-rajâ kakabbhi, bâng dhibi' berkatta ta' kowat marajâ nèka. Di-budina sè ajhâng amolodhân mondur laonan, arè todus ka amolodhân. Di-budina molodhân nèka jân kènè', jân tadâ', jân tadâ', bahaya nèka, hadirin. Jangan-jangan nèka lakar la rencana orèng Wahabi nga' nèka, nèka, hadirin. Ola jin sampèyan, coba rutinan-rutinan bhâreng kassa. Ketika nasè' jung ghântengan, jung nyamanan, jung sapanèkaan, rosak din-budin lakon. Apa adâ' rèng narèk din-budin lakon? Makana ghulâ bâdâ'âghi rutinan nèka, èharussaghi bi' ghulâ ta' osa bâdâ nasè'. Nèka maksod ghulâ, tojjhuna nèka. Bân alhamdulillah terbukti. Ternyata rutinan pondhuk pesantren alumnian nèka sè berkesinambungan sampè' samangkèn mala sè jân rajâ, alhamdulillah rutinan è ka'dinto, hadirin, alumni-alumni è ka'dinto, karna narèk alumni nèka ta' rajâ biaya karna tadâ' nasè'na, hadirin. Nèka sè palèng kabâtèrèn. Bâdâ sè ngangghuy nya' lettèk, sajârigèn. Arghâna nya' lettèk nèka, mon mellè bânnya', per sèttong jârigèn nèka mon 5 literan, 48 èbu. Mon mellè tong-èttong, bârâmpa nèka? Sampè' bâdâ orèng ngèdhing berta koca' ngonjhâng, èbèrri'na berkat nya' lettèk, sampè' bâdâ orèng ngoca', "Engko' ra soro onjhângaghi nèko." Bâdâ nèka. Bâdâ. Mara engko' onjhâng soro onjhângaghi. Bânnè kèng entar ka molodhân wa 'azzama qadrahu nèka. Bânnè kèng entar ka molodhân kaangghuy ngagungngaghi Rasulullah. Bânnè kèng parlo nya' lettèk nèka la, sè 5 liter nè. Bahaya nèka. Bahaya nga' nèka, nèka. Sepertinya tidak masalah, tapè nèka akibatta luar biasa, hadirin. Din-budin lakona manabi kita ta' enga' pakenga', enga' samangkèn nèka bahaya nèka. Pas bâdâ polè sè kapan jâgâ mahallul qiyam, pas èbèrri'in, anu, èbèrri'in salabât. Salabât bârâmpa? 100 èbuwân. Per sèttong orèng 100 èbu, 100 èbu, 100 èbu. Lah kan du jerigen mènnya' nèka. Mon pas nèka sampè' èberri' 100 èbuwân, bangkrut kaulâ nèka. Nèka mon sampè' berjalan terus. Orèng sè ta' kowat majâr 100 èbuwân, jhung ajâ nyarè otangan kaangghuy amolodhân, nèka todus orèng polana ka tatangghâ biyasa èberri' 100 èbuwân, aberri' 100 èbuwân kabbhi, salabât jân ongghâ. Akhèrra orèng sè biyasa aberri' salabât 2000 kè sema, todus din-budina lakon. Todus din-budina lakon. Mon enga' sampèyan bhâi misal èberri' 100.000-an, pas ngonjhâng ghulâ, ka ghulâ to, tantona lebbi rajâ ma' nèka ma' èngghi. Masa' sampèyan berri' 100.000, pas ghulâ berri' 2000, kan ta' maso' akal. Berarti biaya besar molodhân nèka. Akibatta orèng tako' sè amolodhâna. Todus, polana abâ' aberri'â ta' kowat. Todus, mon pas kèng nè'-kènè'an. Di-budina molodhân nèka, jân kènè', jân kènè', jân kènè', jân kènè'. Din-budina la engko' la ta' narèka molodhân, engko' la noro' adubellâsân bhâi. Mon dubellâsân kan tadâ' orèng nèngghu pèssè pan-bârâmpan. Iyâ, la ngèbâ pao sèttong. Onto' ka masjid dubellâsân, kèng molèna ngèbâ lanas duwâ'. Nèka bânnè amolodhân, morop nyamana nèka. Nèka la akibatta. Kaulâ ta' ngalang-lang orèng asadhâka, hadirin. Kaulâ ta' ngalang-lang orèng asadhâka. Kèng kaulâ lebbi berpikir akibat dâri panèka sadhâjâ. Makanya pon dhân kaulâ èngghi kaulâ menghimbau saos, menghimbau saos. Mbok yo torè berkat sabiyasa bân apa dâ' budi nèka. Coba dulu akapèkol, bâdâ sènga' korongnga mano'. Bâdâ nèka. Sampè' ghibâna nèka, palèmanna mon ètèngtèng ngèlèt ka bâbâ. Sampè' èghindhung ka budi nèka, bâdâ budi nèka. Ngara rè biyasana orèng ampo ando'an ngèssè palèng nèka, amolodhân nèka. Bâdâ sè pèndheng, rajâ. Ta' onèng mè' èssèna ghun karo kacang sèttong sagelinter kanten. Tapè lamon sapanèka hadirin akibatta bahaya ma' nèka. Bahaya. Èngghi mon ka orèng sè soghi bisa sanèka nèka. Mon ka orèng sè mèskèn. Mon ca'èpon dhân kaulâ, mon neng molodhân nèka, ta' osa berpikir dâ' remma berkat sè terro rajâ, berpikir saos dâ' remma orèng sè terro rammèya sè hadir nèka la. Dâ' remma sè terro rammèya sè hadir. Ongghu ghi' buruwân, ghi' kaulâ ghi' ta' nyebbhut molodhân mangkèn nèka. Bi' tokang kèrèmma la èbâr-ghembhurraghi, arè molodhân nè enca' nganu. Berkatta nya' lettèk 5 liter. Bâ bâdâ ngoca', ma' semma' dhi ghulâ ka' iyâ ngoca'. Kabâlâ ra tang emma' sè ronjhângaghi, ko. Mangkèn mustami' nèka orèng. Ater-ater ghellâ', molodhâ kèdhi' mangkèn nèka. Mara kabâlâ tang emma' onjhângaghi. Pas èjâwâb, "Iyâ, èkabâlâ dâggu'." Mon dâggu' ta' la lobâr, hadirin nèka. Nèka la akibatta nèka. Dhâddhi bânnya' tang-tangan-tang-tangan nèka. Mon lambâ' tang-tangan panèka maos shalawat kalabân shalawat èghu-laguwaghi man-ka'kamman. Èlaguwaghi sakitnya tuh di sini. Sèngghâ kapan jâgâ mahallul qiyam, bânnè kapan meddhem abâyang Rasulullah, kaagung Rasulullah, jangan-jangan Rasulullah rohaniyana hadir. Memang tidak pasti, tapi tidak mustahil. Ketika molodhân nèka rohaniyana Rasulullah nèka rabu dâ' tempat. Bânnè nèka sè èbâyangngaghi ketika shalawat èlaguwaghi sakitnya tuh di sini, ya sè èbâyangngaghi ya cita-citata sè pè'-kepèng katon, ghi sala hadirin. Kan la kadhung karè lagu dangdut. Lagu dangdut sè èkanyanyi, biyasana mon alagu ya Nabi nèka rè kan khusyuk cèthak sè agu-onggu, nèka pas tongkèng sè aghuli. Magoyang pinggul. Alhamdulillah nèka sudah bisa diatasi. Samangkèn sudah jarang sè sapanèka nèka. Alhamdulillah sudah bisa diatasi. Bâdâ polè lambâ' nèka hadirin, dhân kaulâ dhibi' hadir dâ' sèttong pangajiân. Bâdâ sèttong molodhân sekaligus pangajiân. Pangajiân amolodhân ghâllu pas pangajiân sanèka. Kapan dâpa' dâ' ka tempat è masjid nèka. Nèka bânnya' bung-palembungan è attas nèka. Bung-palembungan, ca'na kaulâ, wah, arè hiasan, ya. Bung-palembungan la mè' sampè' ètamparèn, ètamparèn, sampè' ka budi asap nèka, bung-palembungan nèka. Wah, arè hiasan, jâ' bhunten kaulâ. Akhèrra molodhân, bânnè kaulâ sè mimpin molodhânna. Karna kaulâ bâkto nèka èonjhâng pangajhiânna, bâdâ kèyaè laèn sè mimpin molodhânna. Mon ta' kalèro sareng Mas Dul Adzim, mon ta' kalèro nèka kaulâ. Mon ta' kalèro, abit pon nèka. Kapan la fahtazzal arsyu taraban wastabsyara. La bâjângaghi dâ' remma aras sè ghundhek ketika Rasulullah nèka para' èlahèrraghina. Maklum Rasulullah nèka sè èkabhârraghi bi' Allah Ta'ala jhâ' bhâkal bâdâ nabbhi terakhir sè ajâ palèng èkasè'è, palèng ècintaè bi' engko', bân palèng moljâna makhluk. Nèka molaè ghi' Nabbhi Adam èkabâlâ jhâ' bhâkal bâdâ'â lahir orèng sè cè' moljâna nèka, sè anyama Nabbhi Muhammad nèka. Pas neng nèka la para' èpakalowar bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaèkat padâ ketar-ketir, padâ ngantos-ngantos sadhâjâ, "Enga' apa rèya, yâ? Orèng sè palèng cè' moljâna sè èkabhârraghi molaè lambâ' enga' apa sè jhâ' bhâkal lahir ka bhumè?" Mangkana sampè' aras nèka ghundhek, hadirin. Fahtazzal arsyu taraban, ghundhek aras nèka. Sakèng cè' adhântèng dâ' remma lahirra Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dhajjatil malaikatu, pas malaèkat nèka acerrèng, atowat. Sakèng cè' ngareppa enga' apa, sakèng penasaranna malaèkat, enga' apa rèya manossa sè koca' palèng moljâna manossa sè teppo lambâ' èkabhârraghi bi' Allah Ta'ala, satèya èkalahir satèya. Malaèkat sambi adhâbu, "Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah." Acerrèng malaèkat. Abâjângaghi nèka. Kapan fahtazzal arsyu, meddhem. Nèka mon bhuru kadhâ biyasa. Mon bhuru kadhâ ta' biyasa. Rajâ, polana sè rajâ. Fahtazzal arsyu taraban wastabsyara, arè siyapa è dâlem? Bânnè karo rajâna, essèna, apa kèra-kèra rè? Penasaran atè, bânnè penasaran Rasulullah sè èkalahir. Malaèkat sè ghâllu acerrèng, penasaran, enga' apa? Sè koca' orèng palèng moljâ rè bhuru satèya rè bhâkal èpakalowar bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cè' lambâ' sè èkabhârraghi, molaè dâri Nabbhi Adam sè èkabhârraghi. Yâ, satèya èpakalowar, penasaran marghâna Rasulullah èlahèrraghina. Mon bhuru kadhâ' rajâ penasaran, yâ essèna apa è dâlem arèya? Burung rosak nganèka. La meddhem, hadirin. Fahtazzal arsyu taraban wastabsyara. La abâjângaghi, kaulâ bânnè ta' mimpin bâkto nèka. Kaulâ meddhem bâjângaghi dâ' remma aras sè ghundhek, dâ' remma malaèkat sè menunggu-nunggu kelahiran orang yang sudah dikabarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala molaè lambâ'. Pan, wada'atil Habib sallallahu alaihi wasallam. Manjheng kan, mahallul qiyam kan. Mahallul qiyam. Kaulâ meddhem nèka. Meddhem, mahallul qiyam, manjheng kaulâ. Makè, iyâ, la' tek-etek tako' labu ma' èngghi. Tako' kèra. Kèng meddhem kaulâ pagghun konsen dâ' ka, dâ' remma sejarah Rasulullah sè èlahèrraghina nèka. Wada'atul Habib sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamid. Manjheng. Kapan manjheng? Kapan manjheng meddhem polè kaulâ. Kalau sè manjheng tako' labu. Meddhem polè. Mana kok jendar-jendar, abuh, takerjhât kaulâ, hadirin. Abom rè, bom yang kaulâ. Abom rè, yâ. Jendar-jendar, jendar-jendar, abom rè yang kaulâ. Kapan mella'? Orèng ajhu-lonjhu, ma'. Ajhu-lonjhu dâ' ka bung-palembungan è attas, nè. Ajhu-lonjhu ka bung-palembungan nèka. Watowa nèka lho, watowa nèka ngèbâ jhârum è compo'. Ngèbâ jhârum è compo'. Alonca' jendhur, alonca' mon karo sanèka ta' dâpa', alonca' jendhar, jendhar, jendhar. Abuh, ca'na kaulâ. Kaulâ la nyèyapaghi sejarana Rasulullah, hadirin, sapidato. Burung kaulâ sè nyèyapaghi sejarana Rasulullah kaulâ. Kaulâ ghighir marghâna bung-palembungan nèka ma' èngghi. Padâ ghunana sè asongotan ca'na kaulâ. Enga' na'-kana' maèn bung-palembungan. Sala maèn bung-palembungan ketika Rasulullah èlahèrraghi, la ka sejarah Rasulullah èlahèrraghi. La maèn bung-palembungan ta' lantar ka lapangan ko bi' kaulâ. Songot ya bu tèla enga' lèbu nebbhu' ko bi' kaulâ. Kèra pagghun rè'-kèrè' ko ca'na kaulâ.